Ta alofa lo uso pele, lo utua fafine pele, ia ia te oile manuia o lo tātou alii o Yesu Keriso. O te tatalo ina ia tātou oli uma i le afionga le atua, ini nai minuti o le a tātou mafuta faatasia i nei. O le aso o se fe au o le fai unga o le tausanga, o se fe au foi mo le amatanga o le tausanga fo. Au tātou o amata ina lua afe ma lua lua, o se fe au o le fai unga o le tausanga, awa ua o le taimi tātou te toe tepa i tua, ma wa ai pena fa pe fia o tātou o langa i le nā tausanga. O le fe au o le tausanga fo, awa ua o le taimi e fai e fuafuanga mo le tausanga o ilu matu. A fai o loo e faa longo i le nei fe au, o lona winga, na tui na atu Yesu ia te oe, se ava noa fo, o ia tui na mai fo ia te au se ava noa fo, mo i tātou e a mata ai, se i tū lau fo, o tātou o langa, mo le tausanga lua o lua lua. Masalo pe a eto e tepa i tua i le aso mawawa ai, pena fa pe fea lau lua afe me lua tas. A tonu sa e langona le fia fia inisi o mea i lo o langa. A tonu nisi tangata ua le fia fia ia te oi. A tonu na e le fia fia i se tasi. Pe a tonu fo sa e langona o e fati ngā i le atua. E masani o tātou tepa i tua mawa ai i se manuia i le tausanga mawai. E masani fo i ona tātou wa ai mawa ai. E iei nisi me e mawhai ona sili atu. Ma a tonu o aso nei e te tua ia o e lava i langona le ana, le anga, ona e te wa ai i le tele o waenga o loo langa e mawhai ona sili atu ona le lei pe ana e langona ua e whaiani me se i le nā tausanga mawai. Pe a whai, e te langona foi o oi o se tangata anga sala tele, pe a whai e te langona o nisi taimi e iai se mafua anga, e te wha noa noa ai i lau fo langa i nei, i le nei lalolangi. E iai se sa vali tā ua mai ake riso mo o i le aso, ma o te fia whaitau ina. Se mau mai le nei sa vali, i le paipo eko te sema mua mua ta si valu i valua baraka lafa lima. Papea mai, e lata mai le fisosoani maa losi, e fisosoani ia te ia, e sili ona se, e sili o nanga sala, ma faa noa noa. Wa aia e ilunga, ma lo faa tua tua, ona susulu atu leo le malama o le atua, i o lunga. Aua e te loto vai, ona ua wa ai atu, ua faa le tonu la wa miu. E iai ea ni o langona faa pēna, e te langona ea, o oe o se tanga sala, e te langona ea, le faa le tonu ma le atu o toa o la wa miu. O le upo nei mai la fionga le atua mo oi. Ua lata mai le fisosoani maalosi, e fisosoani i le sili o nanga sala, ma faa noa e mua i le nei lalangi. O lona winga, o ke riso o lo o iou tua, ma o ia o lo o iou au tafa. Awa na te silafia o tātou tangata, na te silafia o tātou vaivainga, na te silafia o nisi o taimi e faa sosoina i tātou, e faa noa, ma o lo o ia sila mai ia i tātou, ma faa pea mai. Lo o atali ie, lo o afafine, aua e te faa vau, o lo o iai i au tafa. Pea e toi tepa i le lua afe ma lua tasi, ma e wawa ai iau mea se ma mea faa le tonu. Ia e faa pēnā foiona e wawa ai i faa monianga le atua i lowo o langa. O lana puipuinga, ma lana tausinga ia te oe, ma ole a e maua ai le faa mautinoanga, e te mna o mia i lau sawalinga faa atasi maia i le nei lalolangi a le atua. I le tusi a mata i omta upo e lua whaafai upo sfulutolu. O loo iei se fuai upo e tō sina mai ai le uma whau i taimi uma. O se fuai upo o te fia iai. Awa e tala noa i lo uloto, e tala noa e winga ia te au. Mai wha apia nun whaitau wina.
A o le tu mau se ia o le ngataanga e whaolaina lea. O lo tau mai ke riso ia te oe ma tau mai ia te au. Na te le o whaapea mai o ila tō le a man malo o ila tō ia o le a whaolaina ma o ila tō ia sili atu o na malolosi ma sili atu o na tamamai ma o le a whaolaina le au popoto e le ai. O lo o ia sila mai ia te au ma oi. Ma whaapea mai no o watali ie ma lo o wafafine pau lava le mea e te mana o mia ia e tutu mau awa ne I e alu ese mai lo I tu ma ia e tari tonu o te iou tawhatafa o au lo sosoani awa le fiu o le tu mau se ia o le unga e whaolaina lea. E te mana o e whaolaina oi. O te mana o e whaolaina fo ia. Ma o whetalai ma Yesu na o le tu mau, na o le tu mau maa. E ta tau o na tato o I le whai unga lava e tasi na o ia iopu. O Yesu o lona sosoani, o Yesu o lona whaamautinoanga, ma o Yesu o lona o langa atoa, whai mai iopu, e tusa lava pe na te whasioti ia te au, o te whaatuatua pe ia te ia. O nisi taimi tātou te le malamalama I fuafuanga le atua mo tātou o langa. O nisi taimi o mea tātou te ono wa ai o nisi se manito I la longa. Ai o se au wala o whamanianga le atua e o mai o tātou o langa I au wala tātou te le malamalama I ai. O lo iai se isi tustusinga mata o fia mai le tusi o Isaia mata upu e lima sfuma le tolu a lo na fai upu sfuma e tasi. O lo whapea mai la fionga le atua. O na o le ti ngā o lo nā nganga na te ilo ailan whanau e malie ai o ia. O le mamalama mai a te ia e ta ua mi o tono ina ai tangata e to o tele e lau au na ua mi o tono. Aua e tau ave e ia a lato wa mi o leanga. O lo whapea mai tustusinga o ke riso le a ia wa ai ngan wenga o na au ma o le a whamari e ina o ia. Na ia wa ai I se mea e matua whapitoa lava ma o te mautinoa na ia wa ai a te oi ma au o ulu atu I le malo le atua mo le tau langa o le a ia whaia mo oi I lunga o le sa tau I Kalevario. Ina ua sila atu Yesu I le na whaaringa sa ia toe maualo na malosi ma lava le una inga o wha malosi au ma le malosi e alu atu ai le sa tau I Kalevario ma maliwa I le oti le sa tau. Awana ia sila mai ia te oi ua whaolaina I totonu ia te au I lana tau langa. O lo whapea mai le mau o I nāna ia wa ai ai I le taunu unga o na maftianga ma le taunu unga o na puapua ngā. O le whaola tanga mo tanga sala o oe ma au na le loloa I nei le nei lalolangi. E ala I lana ami o tonu o le ami o tonu la lawe I na ia mai whaola I nai foi oi. O whapea mai le e persu lua whai upoe lua. Ma ia wa ai atu ia Yesu o le na te taitaina ma le na te whaatoa ina whaatuatua o le na ono sai sa tau na whaatau waa ia te ia le maa o na ori sa tu I ona luma ua nofu fo I o ie le tu tamatau o ne nofu ari I o le atua o lo whaapea mai fo I le nei whai upu o le na te whaiam whae wina lo tatou whaatuatua o Yesu Keriso lea na ia wa ai ai se mea I ona luma na ia wa ai I le oli na I ona luma ina ua umana on sa I o sa tau na whaatau wa ai te ia le maasiasi ma nofo ai le lima tamatau o nofo ari I o le atua. O e iloa po le ale nei oli sa I luma o Keriso na whaasofia ai o ie a nga I luma le sa tau I Kalevario o te tali tonu o iloa luna oli o Yesu o le wa ai atu ia te oe maa ua whaola ina I lona toto ua whaasao ina e lona alofa tūnoa na ia wa ai ai ia te oe maa au I se tasi aso o no nofo whaatasi mai ia I parataiso ua ia saunia mo I tātou. I nama o ta whaalelangi, lea tātou te no nofo ai e whaavavau, sa o loto mai mea o le angasala, ma mai mea o le nei lalolangi, e au mai e le whaanoa noi o tātou loto,
Whaapea me le tusu salamu mta upe ono lima whaupe su tasi o le fionga le atua. Ua e whae le tausanga le pale ali i o lo wanga le lei. O wala o tau tulu ai mea lololo. O le atua o le na te whaapale ina o tatou tausanga i le lei. O ia o le na te ufi ufi o tatou wala i le tele o mea. Na te saunia mo i tatou ia so uma. Ma o te mautinoa o le lua afe lua lua o le avea matausanga manuia mo oi a wāua e whiriwhiri e muni muli a Yesu ma sawa vali whaatasi maia. O whaamonianga o le nei tausanga fō e nā o le atua e sila fia le ala e o mai ia i tātou. A tonu la tau te o mai ni au wala tātou te le malamalama iai. Ai o loo iai se folfolanga i le Roma me mata upu e walu whipu lua walu. E te tau na tātou mana tua la asanga uma o le nei tausanga fō o le lua afe ma le lua lua. O lo tātou amataina. Roma e walu whipu lua walu lo whapea mai la fionga le atua. Ua tātou i loa fo i ngarue le atua i mea uma mo le lei whaatasi mai lātou. O e alolofa atu ia te ia. O e ua wala awina i lona fina ngalo. Ua wala awina o tō e avea ma moia le atua. E avea ma fafine o le atua. E avea ma tali o le atua. Ma o le folfolanga le nei mo o e maa. O mea uma le a tupu lua afe ma le lua lua. E ui a tōn tātou te le malama i ai. E molo tātou le li. Awa o ke riso o lo savali o tātou tua. I o tātou tafatafa. Ma i o tātou luma. Na te si o mie tātou lana puipuinga. Malana tau singa. E sili atu lo nā alofa ia i tātou na i lo se isi lawa mea i le neila lo langi. E alofa tele Yesu ia te oi. O lea na ia a fio mai ai i nei. E maliu mo oi i lunga o sa tauro i kale vahario. Aua ne ingalo. Aua le tu lafua ina o ia. Aua le fiu. Tutu mau se ia o le unga. I le folfolanga Yesu e whaola ina oi. La asanga ia ke riso i tūlau e lima par kalafa mua. O te fia whai ua tuai le nei mau ini waenga i lua. O le nei la asanga ia ke riso i tūlau e lima. Whai mai le waenga mua. A o e whai tau i folfolanga. Ia e manatua o le whailoanga o le alofa ma le alofa muti vale. E le ma wha matalaina. O le loto tele. O le alofa e le ngata o tō sina atu i le tangatanga sala, ma le alofa le whaatua o ia. O ia te i tātou le tongi ola i lona toto, o le whaamangalo ina o anga sala, o lo maufo ina le efeso mo fe e fitu. I oe, e mo oe maa, o lo fetalai mai ke riso, o le nei whaalinga, o le alofa tātou te mana o mia tele, le nei alofa, o tātou sa edia, lo tātou turi matai atu ai, o lo whaalia mai i tātou i ke riso, e o mai aso nei. Tātou te le tau whaatare se ia o le nā aso, o le a tātou whaatase mai e parataiso, i aso nei. E mwhaen tātou o le nei alofa ma le alofa le mwha amtalaina, ma e tātou tātou manatua o nei fofulanga uma, o lo tātou whaitau wina i aso nei le tuspa ia, o lana puipuinga, o lana tau singa, o lona tau aveina i tātou iona a au, e mō oe maa, mō tangata ngasala uma, mō tangata ua whaia mea sisi, tangata e mana o mia le alofa muti vale, ma le alofa tu noe le lua afe ma le lua tasi, ma tau te mana o mia, le nei alofa i le lua afe ma le lua, ma na whita laike riso, e whaata i ta e iai ma ofo ina atu ia te oi, le po e ina ma le saiti e ina o au. O te sapaia oe i o ulima, na o sau e lawe ia i tangata ngasala, na o sau e lawe ia i tangata o whaia pia mea sise, aua e te fiu, o loo tūni matai atu pia e au na mai a te au, ma le loto sili atu, o tangata o loo whaia mea o ma la atu te mawhaia, e sawa vali whaatasi mau, ma o loo o i o tawhatafa e fisosoani a te oi, ma ave ina oi le parataiso. I le wahainga o tutoi le tustusinga la asanga e ke riso, i tūlau i lima par kalafa mua, whapea mai, i oi, tau lawa ina ia tari tonu o le atua o
lo fesoasoani e finagalo o ia e toe fa'afo'isia lona fa'atusa i tagata i le tagata a e fa'alatalata atu ia te ia ma le ta'uta'u atu ma le salamō o le a ia fa'alatalata mai ia te oe ma le alofa mutimuti vale ma le fa'amagaloga fetalai mai ke riso tau lava o le talitonu o le atua o lo fesoasoani na o le talitonu e finagalo o ia e toe fa'afo'isia lona fa'atusa ia te oe o lo'o galue le atua i lou olaga ina ia avea oe fa'apei o ia i le lua afe ma le lualua tau lava ina ia e talitonu ma fa'atuatua ia te ia mafai so se mea e te mafaia e auauna ai ia te ia ma lo loto atua ma aua le fa'avaivai so se mea e fetau i so se avanua e te fa'anoanoa manatua le folofolaga o le mau le amataga e fa'apea na afio mai ke riso e lavea i e na mua i agasala i e ua sili ona fa'anoanoa o lo'o i ou tafatafa o mea uma saufagā mo lou lelei auā a e alofa i le atua ua e alofa ia te ia i le lua olu o tasi ino e ui au wala se ma mea whaale e tonu o le a whaawau pea o nā alofa le atua i le lua afe ma le lua ma o le a whaawau pea o na ia savali whaatasi ma oe i o tawhatafa ma puipuia oe ma o te tatalo ia e langona ina i le nei tau sanga fōu le nei whaatasi mai ina ia e tari tonu ua ia whaamangalo ina o mea se o auanga sala o le lua afe ma le lua tasi ma e mawhai ona e langona ina lo nā alofa i le maua ina o le una inga e savali la talata atu ia te ia i le lua afe ma le lua ina ia avea Yesu ma mea moni lo wolanga ma lo wolanga. Amene.